Fatin. Ngapain nih bocah nelfon gua? Assalamualaikum, Pat. Spanduk. Buat apaan? Oh, buat penerimaan santri baru. Iya. Ya udah lu mari aja. Gue bantu. Jauh deh. Waalaikumsalam. Oke, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum. Salam. Iya, sampai ketemu ntar sore ya. Iya. Wi. Wi, nyebut Wi. Ya ampun, lu kayak kagak punya iman lu. Emang lu pikir lelaki dia doang? Banyak Wi, bukannya Pak Usup doang. Bu. Pak, ya tuh Pak, Wiwi stres tuh Pak. Yang stres tuh siapa? Lah, itu lu, mesa, mesem, cengar, cengir. Berarti kan lu stres. Emang cengar-cengir tuh berarti stres. Saya begini karena saya sedang bergembira, bersukacita, gembira ria. Karena apa? Ayo coba tebak. Karena sebuah kabar bohong telah terbongkar. Dewi, sing bohong siapa? Pak Tur. Itu loh kabar bohong tentang cincin kawin. Ternyata itu cuman berita hoaks yang disebarkan oleh orang yang iri dengki terhadap saya. Wi, lu ngomong apa sih, Wi? Gua kagak ngerti omongan lu. Udah, emak udah ndak usah capek-capek ngerti. Mendingan emak sekarang fokus jualan gorengan aja. Iya toh, Pak Tur? Coba senyumnya mana? Pak! Oh, bapak nyengir aja mengikut stres. Ora-ora, itu. Oh, pengen ditaksir sama si Wiwi, gitu? Lah apa? Lolopo, lolopo. Oh, genit emang. Leng, lu cek lagi rumah target operasi kita. Cari tahu yang punya rumah udah balik atau belum. Siap, Bang. Halo. Gimana dengan tawaran gue? Lu jangan kelamaan mikir ya. Kabarin gue secepatnya. Ya. Dakwah itu kalau dipikir-pikir butuh biaya juga ya. Kita kudu bantuin teman-teman kita di Makmur. Si Untung, dia punya niat buat balikin motor yang dia udah petik. Cuman dari mana duitnya? Penghasilan bulanannya kagak nutup. Belum si Jenggot, Ang. Dia juga lagi mikirin gimana caranya buat bayarin kuliah anaknya. Tahu dia dapet atau belum tuh bocah. Ya kan? Coba lo, Tom, pikirin. Bingung juga gua. Fatin. Ngapain nih bocah nelfon gua? Assalamualaikum, Pat. Spanduk. Buat apaan? Oh, buat penerimaan santri baru. Iya. Ya udah lu mari aja. Gue bantu. Jauh deh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada kabar apa? Fatin. Dia minta bantu bikinin flyer, formulir, sama spanduk buat penerimaan santri baru di pondok. No? Itu pas banget tuh. Pang aja urusannya mendingan ya. Jagonya dia mah. Gak usah tenang, gue juga sempat mikir begitu. Pas banget dah. Ada yang seneng tuh. Bahagia. Ada. Asik. Mat. Saya mau bicara. Mat, ayolah. Kita sudahi aja ini semua. Kamu nggak capek? Kita begini terus? Percuma nasihatin gua, Bang. Gua buang waktu. Mat, waktu masih ada Bang Jali, kita tidak terpecah. Sekarang kamu berubah, Mat. Gua berubah. Ya, Iya, gua berubah. Buka mata lu, Bang. Waktu Bang Jali kumpulin kita semua di sini, kita belum ngerti banget. Kita hidup dalam drama pertobatan yang indah yang selalu diceritakan Bang Jali. Bahwa Tuhan akan memberikan kemudahan untuk orang yang bertobat. Walaupun kita akan memetik hasilnya nanti. Tapi mana? Sudah berapa lama kita tinggal di sini? Gak ada yang berubah. Bahkan Bang Jali mati dalam keadaan miskin. Apalagi, Bang? Anak-anak kita udah mulai besar. Kebutuhan makin banyak. Yang kita butuhin itu duit. Buat gua nggak masuk akal kita bertahan terus di sini. Buat apa? Mau jual barang-barang rongsokan ini sampai kita mati? Oh, gua nggak mau, Bang. Gua nggak mau anak cucu gua mengenang gua cuma sebagai penjual sepatu bekas di pasar makmur. Gua nggak mau. Tadinya gua pikir tobat akan bikin gua makmur, bikin gua sejahtera. Tapi ternyata enggak. Karena hawa nafsu masih menguasai kamu, Mat. Kalau yang kamu cari kebahagiaan, tidak semuanya datang dari uang, Mat. Kata-kata mutiara lagi, Bang. Percuma kita ngobrol. Buang-buang waktu. Nanti aja. Mak, badan kau gadang jadi suaranya lantang. Aneh gadang tapi aneh kagak berani. Udah ente aja. Ente aja. Gadang nyalinya sakit. Assalamualaikum Wan. Maaf Wan. Waalaikumsalam. Kalau nggak penting, antum mendingan nggak usah berbicara. Ini penting Wan. Penting banget Wan. Ayo Wan, Ngomong. Wan, mau sampai kapan kita ke musola makmur Wan? Membersihkan musola mereka mau sampai kapan? Kenapa? Hah? Capek? Lelah? Kagak Wan. Kagak capek sama lelah. Cuman horor Wan. Ya mana? Kalau bisa nih ya Wan, kita kagak usah kesono lagi Wan. Oh, nggak mau kesana lagi? Iya Wan. Ya Her, kalau memang nggak mau kesana lagi ya ngomong sama si Avoy. Hah? Jangan ngomong sama Ana. Silakan ngomong. Itu lebih horor Wan, bicara dengan udah gulung. Horor banget itu Wan. Jadi berani apa enggak? Enggak. Ah, kalau nggak berani jangan ngeluh. Nggak usah protes.